Ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Asante mtumishi wa Mungu kwa kutupa nafasi ili ya kwamba tukaweze kusalimu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi naitwa Anna Philip, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Jioni ya leo ninampenda huyo Yesu na nimeokolewa na yeye. Ninafanya kazi na mchungaji Margaret hapa Flame Church. Na Mungu anatupenda sana. Na huyu ni memba wetu wa kanisa. Kwa hivyo tunamjua. Tunajua vile alikuwa na vile alikuwa anaendelea. Kwa hivyo hatuna kupoteza, tutamuona mpendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi. Barikiwa sana. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Wanasemaje kwa Kikamba? Mwathani. Mwe? Ataiwe Yesu. Ataiwe Yesu. Amen. Nilikuwa nangoja mtu aseme ati. Kwa majina wananiita Bishop Nick Sikobe, nahudumu na kanisa la New Hope Churches of Kenya, ama Tumaini Jipya la Kenya, na nimefurahi sana kuwa miongoni mwenyu. God bless you so much, dear pastors, and may the Lord bless your ministry as well. Thank you for a great work that you're doing here. Lazima tuungane mikono, si ndio? Ili tufanye nini? Kazi ya Mwenyezi Mungu. Tufanye nini? Kazi ya Mungu, na tufanye nini? Tuweke shetani nini? Teke. Yeah, hallelujah. We have to unite. Siku zile za unasema mimi natoka hii dhehebu, oh, mimi ni wa Pentekosti, mimi ni wa Anglikana, tunamwangalia nani? Yesu. Glory to God. Manake ukifika kule juu mbinguni utaambiwa, "Ulikuwa unaenda church gani?" Mimi nilikuwa naenda New Hope, mwingine alikuwa anaenda AICK, ACK, mwingine AIC. Ukifikiria ati dhehebu ndio itakuokoa, dhehebu halitakuokoa. Ni Yesu mwana wa Mungu. Amen. God bless you so much. Thank you very much. Bwana apewe sifa. Ninaitwa Microphone iko. Margaret Mbithe. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Margaret Mbithe Paul, na ninahudumu pale Fremi Church, just across the road, on the main road. Hallelujah. Amen. Nimeoleka, niko na mume ambaye ninampenda na ninamheshimu sana, maana mimi ni baadhi ya wanawake ambao wanaheshimu na wanaenzi ndoa. Si unipigie makofi. Amen. Haleluya. Mume wangu yuko mahali hapa, Paul Mutisya. Niko na watoto wawili, Israel na Shekaina, na wengine wengi ambao Bwana ametupa wa kiroho. Karibu Pastor Paul, utusalimie na tutabarikiwa. Amen. Simkubali mchungaji. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tusalimiane kwa hewa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The song that we have sung says that Jesus is here. Amen. Hallelujah. Amen. And I want to assure you that Jesus is in this place. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu yu mahali hapa. Amen. Hallelujah. Amen. You know, I love Jesus. Amen. Because Jesus is not like Mohammed. Mohammed died and is still buried. Nĩwĩsĩ nĩnendete Yesũ ti ũndũ ũmwe na Mohammed. He's not Mohammed like, nĩwakwie na ndathayũka. He's not like Buddha. Ndailye ta Buddha. Buddha died. Buddha nĩwakwie. And he is in the grave. Na e o kavulĩnĩ. He is not like Confucius. Ndailye ta Confucius. Confucius died. Confucius nĩwakwie. And he is buried. Na nĩwathikiwe. But Jesus, Ĩndĩ Yesũ He died. nĩwakwie. And on the third day, Na mũthenya wa katatũ, he came back to life. Ookĩla thayũ. Jesus is alive. Yesũ e thayũ. Jesus Christ, Son of the living God, is alive. Yesũ mwana wa Ngai e thayũ. And he is coming again. Na nĩwũkĩte ĩngĩ. Hallelujah. The King of glory is coming. Mũsumbĩ wa ũtaĩo nĩwũkĩte. He is coming with power. Nĩwũkĩte na vinya. He is coming with glory. Nĩwũkĩte na ũtaĩo. Hallelujah. Hallelujah. And they that believe in him Na ala mamũĩkĩĩa will have eternal life. Makethĩwa na thayũ. They will live forever and forever and forever. Makekala tene na tene na tene na tene. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is alive. Yesũ e thayũ. Hallelujah. He is alive. E thayũ. I love this man. Nĩnendete mũndũ ũyũ. This man of Nazareth. Nĩ mũndũũme wa Nazareth. Because he's coming. Nũndũ nĩwũkĩte. And you see the way you are looking at me. Nĩwĩsĩ ũndũ ũmũnzyaĩsye. You will see him. Aĩ now'o mũkamwona. Every eye shall see him. Kĩla yetho yĩkamwona. Every knee shall bow. Kĩla yĩu yĩkatulya nthĩ. Doesn't matter if you are president. Ndiũkũlya wĩ mũsumbĩ. Doesn't matter if you are king. Ndiũkũlya wĩ mũthwii. Doesn't matter if you are poor. Ndiũkũlya wĩ ngya. Doesn't matter if you are rich. Ndiũkũlya wĩ mũthwii. Every knee shall bow. Kĩla yĩu yĩkatulya nthĩ. And every tongue shall confess Na kĩla ũĩmĩ ũkaumbũla that Jesus is Lord. Kana Yesũ nĩ Mwĩai. Hallelujah. Amen. I'm Reverend Paul Mutisya. Nĩtawa Reverend Paul Mutisya. I'm the husband of this Nĩ mũũme wa kĩveti kĩĩ. lady. Amen. Hallelujah. Amen. And she knows that the microphone is my temptation. Na nĩwĩsĩ kana kaneeni nĩ ũtato wakwa. When I get hold of the microphone, Nakwata kaneeni. how glory, the Holy Spirit just helps me not to go on and on and on. Veva Mũtheu andetheesye ndikaendee ĩngĩ na ĩngĩ. God bless you so much. Ngai namũathime. Amen. Si upigie Yesu makofi. Amen. Amen. Sijui. Sijui. Sijui nitatumia lugha gani. Kiswahili kinanisumbua. Haleluya. Nilipita cha mtihani, kile cha kuongea kinanitatiza, na tuko na lugha mbili, tuna mtafsiri. Nick, you want to translate? Taniruhusu tu nichanganye ndimi. In the book of Genesis, chapter number 25. Genesis chapter number 25. I'm reading one verse. Mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 25. Nĩsoma mũsoa ũmwe wa 8. Are you there? Aya, andũ maikuaa Mbivilia ona ila syĩ simũnĩ na tablet. Wavika sya amen. Hallelujah. The Bible says, number 8, "Then Abraham breathed his last and died in a good old age, an old man and full of years, and was gathered to his people." Na Avalaamu aveva nzeve ya mwiso, na akw'a ũkũũnĩ mũseo, mũndũ mũkũũ usũĩtwe nĩ myaka, na oombana pamwe na andũ make. Hallelujah. Amen. Father, in Jesus' name, Kwa jina la Yesu, we give you all the praise, we give you all the glory. Tunakupatia sifa. We honor and we adore you. Tunapeana jina lako sifa. We thank you for this word Tunasema asante kwa neno lako that we've just read. Hili tunayosoma. This is your power. Hiyo ndio nguvu zako. Let it be accompanied by miracles, signs, and wonders. Wacha itendeke na miujiza. This is your truth. Hii ndio ukweli. Let it deliver every one of us Ipatie huru kila mmoja wetu. for the glory and honor of your name. Hata sifa zako. We love you, Father. Tunakupenda Mwenyezi Mungu. We praise you. Tunakusifu. And we honor you. Na tunakupatia sifa. In Jesus' name we do pray and we give thanks. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Today, ladies and gentlemen, Na siku ya leo, wanaume na wasichana, I want to talk to us on the topic, Your last. Nataka kukueleza mara ya kuhusu mwisho. Hallelujah. Pat your neighbor's shoulder. Help me preach this word. Mguze jirani, tell them your last. Mwambie, "Nisaidie sikia hili neno." Me mwisho wako. Hivi mwisho wangu. Me mwisho wako. Hii ndio mwisho wangu. I don't see you helping me preach. Come on. Sioni ukinisaidia kuhubiri. Somebody, ladies and gentlemen, help me preach the word. Nisaidie nihubiri. Kakunanga ngo mutui waku ituo. Mguze jirani, mwambie. Mwe mwisho wako. Mwisho wangu. Hallelujah. The Bible says in the book of Ecclesiastes, Biblia inasema kitabu hicho anasema, chapter number 3 and verse number 1. Kitabu cha 9. Ecclesiastes chapter number 3 and verse 1. Oh, cha 3, 1. Ecclesiastes. Hallelujah. Nasikia nikisoma. Ama niendelee? Endelea tu, endelea. Nitatafsiri, nitaongea Kizungu na nitafsiri. Haya basi. Amen. Hallelujah. Mũtavany'a kĩlungu kya 3 na mũsoa wa 1. The Bible says, "Under the heavens there is a time and a season for every activity." Vaa ungu wa sua kana ungu wa nthĩ, ve ĩvinda na ĩvuso ya kĩla kĩndũ. Verse number 2 says, "A time to be born and a time to die." Ĩvinda ya kũsyawa na ĩvinda ya kũkw'a. Hallelujah. And when we go to the book of First Corinthians, chapter number 15, and verse number 51. Akolintho wa mbee, 15, mũsoa wa 51. Mbivilia yĩasya, Paulo, apostle, ematavya Akolintho na emea atĩĩ, "I am telling you a mystery. Not every one of us will sleep." Nĩngũmũtavya nzama, ti kĩla ũmwe witũ ũkakoma. Hallelujah. What does that mean? There is a rapture, the coming of Jesus Christ that is about to happen. Not every one of us will sleep like Agnes. Hallelujah. Praise the Lord. Even though there is a time to be born and there is a time to die, not every one of us will die. Some will be found by rapture. Amwe maitũ maikakw'a, makeethĩwa nĩ kũvulw'a ĩla Yesũ ũkũka esĩte andũ make. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. But in whatever way, whether you die or rapture finds you, there is your last. Na kĩĩ ũkũlya, either ũkw'e kana wĩthĩwe kũvulw'a, aume na aka, ndetheesye ũtavany'a Fremi Church, aume na aka atĩĩ, tai ũkũlya, tena mwisho waku. Tavya mũnyanya ũmwe ve mwisho. Mwisho. Hallelujah. Ladies and gentlemen, have you ever thought of your last day in this world? Aume na aka, mwaasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya wenyu wa mwisho vaa ĩũlũ wa nthĩ? Hallelujah. Amen. And I have come to let us know that last day of your life might be today. No kaũmũtavya atĩĩ, mũthenya ũsu wenyu wa mwisho, aume na aka, nũtonya ĩtha no ũmũnthĩ. Have I come to scare anybody? Have I come to let you fear? No kaũmũtelemya, no kaũmwĩkĩa vinya. Hallelujah. Pena mwisho wako. Tavya mũnyanya wĩngĩ mũlilikany'e vena mwisho. Mwambie kuna mwisho wako. Hallelujah. You know, death might come right now, and even rapture might happen right now. Aume na aka, kĩkw'ũ no kĩthĩwe yu, ona kũvulw'a no kwĩthĩwe yu. And you know, death does not care whether you have an appointment. Come on, somebody. Death does not care whether you have a beautiful wife, an handsome man. Hallelujah. Amen. Oh, nĩ asya kĩkw'ũ kĩyũkũlya kana wĩna appointment, kĩveti kyanake, kana mũũme mũmbe nesa. Come on. Death does not care whether you have an interview. Death does not care whether you drive one of the best cars in this world. Kĩkw'ũ kĩyũkũlya wĩna interview kana ũtwaa ngalĩ nzeo. Hallelujah. It might come knocking right ũkw'ũ, ona kũvulw'a no kwĩthĩwa right now. Mtu na apigie Yesu makofi. Hallelujah. And Moses said in the book of Psalms, chapter 90 and verse number 12. Hallelujah. Amen. Oh Lord, teach me how to number my days, that my heart may obtain wisdom. Ame Ngai, mbundĩsye ũtala mĩthenya yakwa, nĩ kenda ngoo yakwa ĩkeyosea ũmanyi. Hallelujah. Amen. And remember in number 10, chapter 90, verse 10, he had said, "The years of a man is 70, and those who have strength, it is 80." And remember, ladies and gentlemen, it is in the generation of the wicked people. Amen. Ĩndĩ nĩwakwatya? Nĩasya atĩ, aũme na aka, Mose aĩ anasya, myaka ya mũndũ nĩ 70, ũla wĩ na vinya nĩ 80. Hallelujah. Amen. Na atĩ, kĩĩ nĩ kĩsasi kya ene naĩ. Hallelujah. Amen. Genesis chapter number 6, verse 3. Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 6 na mũsoa wa 3. The years of a man is 120. Amen. Hallelujah. Amen. Myaka ya mũndũ nĩ 120. In a generation of the righteous people. Amen. Kĩsasinĩ kya alũngalu. What am I trying to say? Nĩasya ata aũme na aka, onetha wĩkala myaka 70 no ĩkũthela. Onetha wĩkala 80 no ĩkũthela. Onetha wĩkala 120 no ĩkũthela. Hallelujah. Amen. Amwe vaa mũtialĩtye 70. Angĩ nĩ 60. Angĩ nĩvatonyeka o mũthenya ũmwe. Na angĩ o masaa. Hallelujah. Amen. Mwa Yesu ndataĩwe. Amen. Have you ever thought of your last day in this world? Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwiso vaa ĩũlũ wa nthĩ? Aũme na aka, nĩnooka kũmũtavya atĩ ũmũnthĩ ũũ nũtonya ĩtha now'o mũthenya wa mwiso weekĩa that designer suit, that designer's dress. Hallelujah. Amen. Might be today is your last day. You are wearing that designer dress. You are wearing that designer suit. Hallelujah. Amen. Come on, preach with me. Amen. Ladies and gentlemen, might be today is the last day you are having that designer perfume. Nĩasya aũme na aka, mbĩthukĩĩsyei ala mwĩ vaa ĩũlũ andũ ma mũika. Nĩvatonyeka kanisa wa Fremi. Hallelujah. Ũmũnthĩ ũkethĩwa wĩ mũthenya waku wa mwiso wa kwĩvuva marashi asu ma kĩsasa. Hallelujah. Amen. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwiso. Nĩvatonyeka ũkethĩwa nĩw'o ũvoo waku wa mwiso ũla waku weew'a vaa ĩũlũ wa nthĩ. Hallelujah. Amen. Nĩvatonyeka ndeto ila ũneenie na syana, na mũũme waku, na kĩveti kyaku, na asyai, iketha nosyo ndeto ila sya mwiso. Hallelujah. Amen. You know, I met Agnes in the year 2019. Nakomanie na Agnes mwaka wa 2019. Nĩw'o twambĩĩisye kanisa witũ wa Fremi vaa kĩsionĩ. Na ũla ũnzaũvasya nzw'ĩĩ ethĩwa e mũwau. Kwoou nathi Tala ngamanthe vandũ nĩsaũvĩw'e. Na ĩla naendie neethĩa ate vakuvĩ, nathi kwa neighbor. Neethĩa kaĩ neighbor nĩ Agnes. Na nũndũ nĩnamwĩsĩ o tenangange through Esther. Nũndũ Esther aĩ atangĩĩiwe Redeemed Gospel Church Kangundo. Hallelujah. Amen. Nathi namwĩthĩa, namũkethya, and I told her, "I know you very well." And she asked me, "How do you know me?" I said to her, "I was in your late sister's burial." She got saved few, I think, a month before she died. Na namũtavya Esther nĩ mũnanawa, na nĩnĩmwĩsĩ. Na namwĩa nĩtũnavingũie kanisa, ũka nĩnaũthokya kanisanĩ. Hallelujah. Amen. Angũlya wĩva kanisa, namwĩa o vau across vau kwenu nĩtũnavingũie kanisa. Amen. Hallelujah. Amen. And she came to church ena ndata after accident. And she was very sick. Hallelujah. Amen. And when she came, I prayed for her salvation. She began to feel better, better, and better. Until she began to serve in the church. Amen. Hallelujah. Amen. Eka ngũtavye, sikũkũ ila ilĩ ithelete, tũyaũĩa syana sweet, tũyaũĩa syana biscuit, tũyaũĩa syana gift. Nũndũ tũkĩte ũvikĩĩa mbĩa, ũũ nĩ wĩa wakwa, ninyie ngũtethya wĩa ũyũ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And this Christmas, twoolwa, nalilikanw'a na atongoi, mambĩa koti ũwĩe syana mĩthĩnzĩo, namea atĩĩ, nĩ Agnes ũnaũaa, nĩkyo kĩtumi nũlilwe. Na namea twĩ na meeting, yu tũmanthe mũthĩnzĩo, tũtwaĩe Agnes. Vandũ va aetee syana, no ithyĩ tũmũtwaĩe. Amen. Little did we know. Hallelujah. Amen. The last 3 months, ila twaĩ na Agnes, nĩw'o waĩ mũthenya wa mwisho kwĩw'a ũvoo. Hallelujah. Amen. Mwa Yesu ndataĩwe. Amen. Kwa myei ĩtatũ, ayĩw'a naĩ, ate kĩlĩkonĩ kĩseo kya kwĩw'a ndeto. Ndeto ĩla weewie myakanĩ 2 na myei 9, nĩyo ĩnamũkuie nginya yamũtwaa ĩtunĩ kwa Asa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And I have no doubt that we will see Agnes again. Amen. Nyie nĩnĩmwĩsĩ nesa. Amen. Thayũ wake ndyaũtavw'a nĩ mũndũ. Nĩwe wandavisye thayũ wake. Ambĩa nyie, nĩnekalĩte maishanĩ aa, na nekala maishanĩ aa, na nekala maishanĩ aa, na nekala maishanĩ aa. Na namwĩa mwana, hallelujah. Glory. Our God is a compassionate Father. He is a loving God. Amen. Hallelujah. Amen. Mwini anaini asya atĩ, yĩla ndaĩ nendeka, wosie wamenda, wambĩa mwana kũka, manũlũ maku ngaũthambya. Ta kethĩwa ĩ mũndũ nue yu, wĩthĩwa wangolile. Hallelujah. Amen. Ta kethĩwa waĩ mũndũ, wĩthĩwa wandeie. Hallelujah. Amen. Wengine watu hutujui. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Wĩtwona twanakaviwe nĩ Mwĩai. Amen. Hallelujah. Amen. Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla. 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 Nekala na Ngai, maũndũ syakwa syaĩla. Nekala na Ngai, syĩndũ syakwa syaĩla. Nekala na Ngai, sula yakwa yaĩla. Haleluya! Haleluya! Kana tona ĩkala na Ngai, sula ĩkaĩla. Tũmũnoni Agnes ĩla ũnaĩ na Ngai. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Tũmũnoni ũtaĩo. Amba ũtw'ĩka kelĩtu. Akaw'a nĩ Yesũ. Manũlũ mathambw'a. Amen. Haleluya! Amen. We wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwiso paa ĩũlũ wa nthĩ. Amen. Haleluya. Amen. Nĩwona smile ĩsu wanenga. Amen. Nĩwona wathi ũsu waina. Amen. Kasũanĩa ũkethĩwa now'o wathi waku wa mwiso wa kwina paa ĩũlũ wa nthĩ. Amen. Haleluya. Amen. And people have no business with God. Andũ maina viasala na Ngai. People have become, andũ matw'ĩkĩte andũ ma kũatĩĩa the pleasures of this world. Andũ matw'ĩkĩte andũ ma kũatĩĩa moseo na motanu ma vaa ĩũlũ wa nthĩ. In the book of First Kings, chapter number 10, and also chapter number 11, I'm looking at a character, Solomon. Nĩmwona mũndũ ũmwe weetawa Solomon. The Bible says Solomon was full of wisdom. Hallelujah. Amen. Solomon ausũĩtwe nĩ ũĩ na ũmanyi, nũndũ nĩwe weetĩsye Ngai. Hallelujah. Amen. And the Bible says Queen of Sheba came to Jerusalem because she had the wisdom that Solomon had. Aĩ Queen Sheba eew'a ũĩ ũla waĩ na Solomon, ooka Yelusaleme. Mbivilia yĩasya, she had come to test her, to test him. She had come, hallelujah, Amen. to ask him hard questions. Okĩte ũmũkũlya makũlyo mena vinya. Akatate ũĩ wake. Na Biblia iliasya, wakati alikuja, akamuuliza maswali yote, akajibu kwa hekima. Haleluya. Amen. Queen Sheba avasaanĩw'a. Haya, the Bible says, o tuendee ũu, she looked at the food on the table of Solomon. Asisya lĩu ũla waĩ mesanĩ ya Solomon. Haleluya. Amen. Avatelema. Oh, asisya athũkũmi ma Solomon ũndũ meekĩĩte ngũa o kwĩkala nthĩ kwoo, excellence nthei. Mũndũ mũka avatelema. Haleluya. Amen. Akaangalia wafanyikazi vile walivaa mavazi, vile walikuwa hata wanaleta vikombe, vile walikuwa wanaserve pale kwa temple na pale kwa Solomon in that palace. Akaangalia, akashtuka. Haleluya. Amen. Akaangalia utajiri, akaangalia mali. Ai, haleluya. Amen. Asisya ũthwii, asisya mali. Ona kwambata kwa Solomoni ailike ĩkalũnĩ, excellence nthei. Mbivilia yĩasya, na mũndũ mũka avatelema, avalũka. Amen. She fainted. Aya. Ũĩ ĩũlũ wa nthĩ ũtaaoneka ũilye wa Solomon. Ũthwii ĩũlũ wa nthĩ ũtaaoneka ũilye wa Solomon. Mali ĩũlũ wa nthĩ ĩtaaoneka ĩvw'a ya Solomon. Haleluya. Amen. Na ĩndĩ kyaũsitũa, aĩ na iveti 700. Alikuwa na wanawake 700. Concubine alikuwa na 300. Haleluya. Amen. Lakini tukienda in the book of Ecclesiastes, chapter number 1, oh, this man that was rich, this man that had silver and gold, this man that had wealth, this man full of wisdom and knowledge, this man with many women, he said, "Vanity of vanities, vanity of vanities." Asya no mana, no mana nĩ ta kũsembany'a na kĩseve. Haleluya. Amen. Wĩva, nũndũ ve syĩndũ ina Solomoni waĩ nasyo. Kuna vitu ine Solomon alikuwa nazo, na ndio wanadamu wa siku hizi tunazifuata, na ni vanity of vanities. Kitu cha kwanza, Solomon was rich. Haleluya. Amen. Na nyie ndinasya ũthwii nĩ mũthũku. Ĩvinda yĩmwe mũũme akwa anambĩie, "Kasisya Mbivilianĩ, ũndavye nĩ ngya syana irekoditwe syaendie ĩtunĩ." Haleluya. Amen. Ni wangapi? Unajua wangapi, mama? Si unajua tu mmoja, Lazaro. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Amen. Poverty will not take you to heaven. Umasikini hautakupeleka mbinguni. Haleluya. Amen. Lakini masikini ambao wameokoka wanafika mbinguni ya Bwana. Amen. Haleluya. Matajiri ambao wameokoka wanaenda mbinguni. Amen. Praise the Lord. Amen. Yesu alipopeana hadithi ya tajiri na Lazaro, tajiri hakuenda jehanamu ni kwa sababu alikuwa tajiri, ni kwa sababu alikuwa mwenye dhambi. Lazaro hakuenda kwa kifua cha Ibrahimu ni kwa sababu alikuwa masikini. Hapana, ni kwa sababu alikuwa ameokoka. Amen. Moyo wake ulikuwa mwema na Bwana. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. In fact, poverty is a curse. Ũkya nĩ kĩumo. Mwa Yesu ndataĩwe. Amen. I grew up in a very, very humble family. My father is here. He's a member of our church. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Kwoou nĩnĩsĩ, nũndũ nĩanĩie ũmasikini, nĩnĩsĩ kwĩkala nza, nĩnĩsĩ kwaĩwa APC, natangĩĩiwe Mĩsyani Girls, naĩwe APC, Bishop Lai okie ũtavany'a ũtukũ. Hallelujah. Amen. Na andũ ĩla meetiwe matangĩĩwe, nĩ kenda makwate visi, naumĩla, ndyatangĩĩawa ngũtavya ũvoo, natangĩĩawa ngwate visi. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Na takethĩwa ti ũtangĩĩo, ha, kĩla kĩnini nĩ nakyo, nanengiwe nĩ Ngai, ndyĩthĩwa nakyo. Kakũnanganĩsya Yesu wa kĩsomo moko. Hallelujah. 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 Naku no ũkũnanganĩsya Yesu wa kĩsomo moko. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Andũ maatĩanĩe na ũthwii. Solomoni aĩ na thaavu na vetha syonthe kũvĩtũka asumbĩ onthe Yelusaleme. Haleluya. Amen. Kũvĩtũka andũ onthe ala maaĩthĩwa me mbee wake. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Na nooka ũkũtavya, ladies and gentlemen, mbesa ikaũtwaa ĩtunĩ. Haleluya. Mbesa nĩ nzeo syĩ mokonĩ ma mũndũ mũseo na mũndũ wa Ngai na mũndũ wĩ na purpose. Haleluya. Lakini mbesa ikathooa ũtangĩĩo waku. Nĩneewie kũũya Yelusaleme ve vandũ maendaa makambata stairs, maĩvĩte mbesa maekewe naĩ syoo. Eka ngũtavye, ona wathi ambata stairs, ndũkaekewa naĩ syaku, nũndũ mbesa iekeaa naĩ, nũtonya ekewa naĩ nĩ Yesũ Klĩsto. Amen. Haleluya. Amen. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Ĩla Adamu na Awa manavĩtisye, Mbivilia yĩasya, "And God had a plan B." John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten son." Nĩ kana ala mamwĩtĩkĩlaa, ti onthe, o ala mamwĩtĩkĩlaa maikae, ĩndĩ methĩwa na thayũ ũtathela. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwĩso vaa ĩũlũ wa nthĩ. Haleluya. Amen. Na Solomoni e mbesa siana ũu. Haleluya. Amen. Asya, "No mana, no mana, no mana, nĩtakũsembany'a na kĩseve." Haleluya. Amen. Kĩndũ kya kelĩ kĩla kĩũtuma andũ matasũanĩa ĩũlũ wa mwĩso woo kĩtawa sex. Haleluya. Amen. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Solomoni, iveti 700, na concubines maweto 300. Aũme amwe me vaa, nũndũ mũte mbesa mũthooa iveti isu mwĩthoo nasyo. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Amen. Wengine ni kwa sababu hauna nguvu za kutumikia hawa wanawake, ungekuwa na wao. Haleluya. Amen. Na wengine, Bwana Yesu na apewe sifa. Hallelujah. Hauna nafasi ya wanawake 1000. Otherwise ungekuwa na wao. Bwana Yesu na apewe sifa. Amen. Wanarika, nisikie vizuri. Nakupa taarifa ya injili ya Yesu isiyo na majadiliano. Sex will give you pleasure for a moment, but you will pay for it dearly, my sons and my daughters, if you are not born again and if you are not in marriage. Hallelujah. Amen. Etha ndwĩ mũtwaanonĩ, andũ ma mũika, mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Na etha ndwĩ mũtangĩĩe, na wĩthi ũyĩka ũsherati ovyo ovyo, ũkaĩvĩa dearly, you will be reduced to nothing. Vai kĩndũ kũũ ĩũlũ wa nthĩ kĩninĩvasya mũndũ vyũ, kĩkamũmina vyũ ta ũlaalai. There is nothing that reduces human beings like illegal sex, Amen. adultery, fornication. Amen. Etha tuwe no kũnanganĩsya Yesũ moko. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mpango wa kando umekuwa kitu cha kawaida. Ĩndĩ fulani kwa uwe na ndwasi, amen. Amen. Hallelujah. Nilisema wakati mwingine, hata wahubiri wako kwa mpango wa kando. Waimbaji, hata wanakwaya, pastor, captain, praise and worship, Amen. team leaders, wako kwa usherati. Mpango wa kando umekuwa kitu cha kawaida. Ona yu kaineenewa makanisani, pastor ndakanewe nthembo, ũmbany'a no tĩtya nthembo. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu na apewe sifa. Hallelujah. Tupigie Yesu wangu makofi. Amen. Hallelujah. Amen. Na tainena ĩũlũ wa mpango wa kando. Wathi ũnainiwe. Aibu ya chairlady nĩ ya chairman we kanisa. Na nĩnaasya, nĩnĩokeiwe na mama Kangundo. Mambĩa, amũme meũkoma na step daughters, na meũkoma na eĩtu ala biological. Shame on the men of Kangundo ala me na ũndũ wa mũthemba ũsu. Amen. Woe unto you. Amen. Ũthokasya kĩumo mũsyĩ kwaku. Hallelujah. Amen. Can I continue to say, Yes. There is a seed. Once you sow it in your family, no vesie ũkĩla mũndũ wĩna kĩndũ kya Ngai akesa ũvunzya kĩumo kĩu. Hallelujah. Nginya Yesũ oke, kĩsyao kyaku kĩ kya ũlaalai. Hallelujah. Amen. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. And Solomon, with 700 wives, 300 concubines, in Ecclesiastes chapter 1, he says, "It is vanity of vanities." Asya, vai kĩndũ ngoo yakwa yaenda na kĩvata. Ona aka 700, ngoo yakwa ndyaĩvata. Ona concubines 300, ngoo yakwa ndyaĩvata. Ĩndĩ yu nĩ mũkũũ, na nĩnĩsĩ syana, ekai nĩmũtavye. Ii nĩ ndeto sya Solomoni aimũtavya, emwĩaĩ, no mana, no mana, it will reduce you. No mana ta kũsembany'a na kĩseve. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Amen. Na wengine unauliza ni kwa nini ubarikiwe na pesa. Ni maombi ya mke wako. Haleluya. Amen. Maana ukipata pesa, utawanunua 700. Haleluya. Amen. Netho twaite kĩveti kya mau heri mashatalaba. No ũvĩndũkie. Haleluya. Amen. Ũkasensya. Ũkakola aka. Mbesa syambĩĩa ũkanesa. Haleluya. Amen. Na ethĩwa mũndũũme ndũyũkawa 700. Haleluya. Ona angĩ wawaie mowau mate ndawa. Aka, ona i mbesa wĩ nasyo, ndwĩ na vinya ũmatonya. Haleluya. Amen. Ona ũsu ũmwe ndũmũtonya. Ai. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wĩmbĩa vava syana. Haleluya. Amen. I'm a teacher professionally. Na nĩnĩnamanyie ũndũ manatũie. Haleluya. Amen. Hata wakiwa na mwaka. Wengine unasema pastor na unalala na wao. Haleluya. Amen. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Ona ndũsaũvya mũto wa nyeki na makunia, ũkaia syana ikakoma syĩ syoka ũkomaa o nasyo. Na yũkaa wakyuma ũtwĩa pastor aneenaa syĩndũ syana isitũ iteew'a. Eka kwĩw'a kũitesĩ. Wanakuona. Haleluya. Amen. Shame on you. Aĩ na wĩa mũtwae nĩ mũndũũme. Pasoko wamwĩthĩa yĩkathĩĩa ĩ mũndũũme. Taanywa. Ayasya ninye mwene mũsyĩ. Nake ndomba mavali. Akakĩa syana kalumu ikakoma syĩ syoka. Haleluya. Na wĩake nĩ amũkaa aendete soko kĩla kwakya. Ivĩkaa wanyainywa chai. Ayĩkathĩĩa yo. Ivo seu. Haleluya. Amen. Pride. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Nake raise kĩsasi kya ũlaalai Kangundo. Na kyamanyĩa kwaku. Kyoka sukulu. Kyethĩa kĩsasi kĩngĩ kĩna bedroom yakyo. Kĩikĩe kwa ngũtavye, nĩnoonie kwitũ kĩĩ, mai practice, maitwaĩa kĩsasi kĩngĩ, na maitwaĩa kĩsasi kĩngĩ. Nĩkyoona Kangundo, measua na ũwau wa ũkimwi nĩwingĩvie mũno. Amen. Haleluya. Amen. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwiso vaa ĩũlũ wa nthĩ. Haleluya. Amen. The other thing that Solomon had, which was vanity, was wealth. Material things. Hallelujah. Amen. Mali ta mali. Frame Church ndũndetheesye ũtavany'a. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndũndetheesye ũtavany'a. Amen. No wasya amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yaani, mali, Solomon alikuwa na mali kama mali. Hai. Amewaajiri wafanyikazi. Chakula ambacho wanakitengeneza hakijaionekana. Vile wanavyoandaa. Ai, mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Na iwe ĩneaendwa kanisanĩ witũ. We need excellence in everything that we do. Amen. Every born again Christian needs excellence. Kĩla mũtangĩĩwa enda excellence. Amen. Hallelujah. Amen. Are you a lawyer? Be a lawyer with a difference. Excellence. Amen. Are you a teacher? Be a teacher with a difference. Hallelujah. Amen. Are you a doctor? Be a doctor with a difference. Are you a nurse? Be a nurse with a difference. Are you a business person? Be a business person with a difference, with an excellence. Hallelujah. Amen. Ũkũlasya tuwe maũka, andũ maĩ maũka saluni yaku nĩkĩ? Hallelujah. Amen. Na ũkaũvw'ĩka andũ taũlo syĩ na mavakato. Waya mavakato na maembe. Hallelujah. Amen. Wĩ mũsuki mũseo. Hallelujah. Amen. Ngai nũkũnengete skill, I salute you. Hallelujah. Amen. Mĩio wĩ nayo mĩseo ya ũsaũvya, I salute you. Aĩ na wandũ kũthe ĩvakato. Hallelujah. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Na to kwĩthĩwa ĩyĩya. Wĩmolete, wĩmolete na wamina taũlo. Na ũyĩvangũla kũ. Na customer oka, ũimyũmba. Na wĩ mũtangĩĩwa. Haleluya. Amen. Nĩwe chairlady we kanisanĩ kwenyu. Ai, na ũwe ũnenganae mesa. Mwa Yesu ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Solomon had excellence. Praise the name of the living God. Amen. Nĩkũlasya keka nakomanie na alimũ. Haleluya. Amen. Makambĩkĩa nĩ mũnini. Kĩla nĩsĩ ũmũnthĩ ũũ, I will be very far today. Yes. Alimũ ala me vaa ma nursery. Alimũ ala mwĩ vaa ma lower classes. Alimũ ala mwĩ vaa ma high school. Teach lecturers, tutors, be teachers with a difference. Amen. Hallelujah. Amen. As you teach them to pass exam, teach them integrity, teach them character. Hallelujah. Amen. Teach them to be well spiritually, mentally, psychologically, in every aspect of their life. Vundĩsya kana all round. Kuma baby care nginya kũya university. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Lecturer ũmwe wĩna excellence and a lecturer with a difference. Every time he would get into a lecture hall, he would salute his students. Na aimea atĩ, "I salute you, I honor you, and I bow down to you." Mamũkũlya, "Wĩtũ salute, no itũnenga ndaĩa, no itũkũmanĩa nĩkĩ?" Mamakũlya, "Do you want me to tell you?" Mamwĩa, "Yes, tell us." Na amea, "You know, I have been a lecturer for so many years, and many students have gone through my hands." Nĩthĩĩtwe nĩ mwalimũ myaka mingĩ, na syana mbingĩ syĩsĩlĩte mokonĩ makwa. And I meet with them great men that are changing the world, great women that are changing the world. And I don't know what you will become tomorrow. So I salute you, I honor, and I bow to you because I know you too, you will be great. Amen. Hallelujah. Nĩwĩsĩ keka nakomanie na alimũ ma mũthemba ũsu meũmbĩa, "Mwana, o na kau nĩ mwalimũ waku, ndyĩsĩ ũkatw'ĩka kyaũ, nũtonya ũtw'ĩka mũndũ mũnene, nĩngũũsalute." Hallelujah. Amen. Kakũnanganĩsya lecturer ũsu moko. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Solomon had wealth, mali, ta mali ĩtaaĩthĩwa na mũndũ ũngĩ ĩvindanĩ ya Solomon and before. Hallelujah. Amen. Mbalasi, ngamĩle, ai, ĩndĩ yasya vanity of vanities. The last thing was power. Say power. Power. Hallelujah. Amen. We have seen today people killing because of power. Twĩona andũ mayũaa nũndũ wa kwenda ũnene. Hallelujah. Amen. We see colleagues in the working places killing each other. Nĩtwona andũ mathũkũmaa ĩmwe mayũaana nũndũ wa ũnene. Hallelujah. Amen. Hata tunawaona watu wa familia moja wakiuana ni kwa sababu ya ule ataendelea kupita wengine. Haleluya. Amen. Ndio maana tuko na warogi kwa maboma. Haleluya. Amen. Hata hapa kuna warogi. Haleluya. Amen. Umeacha, umeroga watoto wa ndugu yako, ni kwa sababu wameingia university, wako uliroga wakiwa wadogo, hata class 8 hawajafika. Yeah. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Amen. Na wamama ni wazuri kwa kuroga watoto. Haleluya. Amen. Wanawaambia, "Pita, mjinga kajinga wewe." Haleluya. Amen. Na ukija shule, ukimpata ndio namba last, unaanza kusema amerogwa. Ni wewe mrogi. Ulimuita majina, ikafanyika. The Bible says, "Whatever you confess with your mouth, so shall it be." Life and death lies in your tongue. Thayũ na kĩkw'ũ aũme na aka wĩthĩawa ũĩmĩnĩ waku. And the Bible says, ala me vata na ũĩmĩ nĩmaĩsaa ũseo waw'o. Hallelujah. Glory. Wĩngũlya-ĩ, no mũtavany'a mainyw'a vangi. I don't care. Even if they are drunk addicts, they are blessed. The fruit of my womb is blessed. Hallelujah. Amen. Unaniuliza, na kama ni malaya, Hey, ni malaya, lakini wamebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Sitawadanganya wameokoka. Nitawaambia, mtoto hujaokoka, lakini wewe ni uzao wa tumbo langu, umebarikiwa. Haleluya. Unaniuliza, na akiwa mlevi? Huyo mlevi, uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Unaniuliza, na akileta results mbaya, kama ndiyo namba ya mwisho shule, I don't care. The fruit of my womb is blessed. Amen. Pigia Yesu makofi, ni kwa ajili ya watoto wako. Hallelujah. Amen. And let me tell you, whatever names you call your children, so shall it be. Amen. Hallelujah. Masyĩtwa asu wĩtaa syana syaku, now'o matw'ĩkaa. Hallelujah. Unawaona wanaolewa hii boma, wanaolewa hii, wanaolewa hii, na bado unaendelea kuita umbwa. Umbwa si anaingia hapa kama hakuna fence pale? Na umbwa akiingia mahali, lazima afanye tabia mbaya. No nginya ambe ĩtia eka kyoo vau. Hallelujah. Amen. Ona andũ ala mũte ngitĩ, you bear witness with me. Mũtutaa ĩko ya ngitĩ kwenu. Hallelujah. Amen. Huyo mtoto unamwita umbwa, atakuwa anaingia hapa, anamesha. Anaingia hapa, anamesha. Unaitwa, unaambiwa, ingawa tumemuoa, she is a mess. Hallelujah. Amen. Ingawa ameoa mtoto wetu, huyu ni mess. Maana ulimroga na majina yako. Badilisha majina unawaita watoto wako. Amen. Hallelujah. Amen. Wamama tuko hapa. Hallelujah. Amen. Badilisha ile jina unamuita mzee. Praise the Lord. Umemuita mlevi, ona malolondone. Wĩa andũ nyina atwaiwe ndia. No wonder ndia ya mũkaa ĩkaisa kwĩsuva ĩte ũsuva. Hallelujah. Amen. Onera yĩvaa mĩsisye no nzuva no ndia. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Hallelujah. Waume, wanaume tuko hapa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wĩa andũ watwaie kĩveti ndia. Wakĩtwaie kĩsĩ ũsanũa nzw'ĩ. Nĩkyaekie ũsanũa. Hallelujah. Amen. Wakĩtwaie kĩsĩ ova kĩtambaa nesa. Kyovaa yu kĩthiwe kene. Hallelujah. Wakĩtwaie kĩikina nesa. Kĩendaa kĩkuvanĩĩe nthĩ. Na wamĩsisya no ndia. O ũndũ ũmĩtaa. Hallelujah. Amen. Na kweli aũme ala ũmeaa watwaie ndia, nĩmakũsĩĩaa nĩ ndia. Ona ĩmekĩaa kyai ta ndia. Hallelujah. Amen. Kĩkombe kĩimantha ng'ũvupa. Hallelujah. Amen. Round na round. Chusie mbio. Hallelujah. Amen. Na savuni nũwaa nesa. Ndwatwaie ndia ĩla ũmĩtaa ndia, ndia ĩkalilo ndia. Hallelujah. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Chunga maneno unayowaita wapendwa wako. Hallelujah. Amen. I went to this school and almost every teacher in the staff room would call children stupid, stupid, stupid. And I began to worry. Na nasisya nethĩa kweli sukulu ĩno ya ndia nthei. Hallelujah. Amen. Children had lost confidence nũndũ wa kũumangwa na kwĩtwa ndia. And one day I stood in the middle of the staff room. Nĩwĩsĩ nye nditelemanga. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ndataiwe. Amen. Hallelujah. Amen. I have refused to fear. Amen. Fear is of the devil. And I told them during lunch time, listen to me, teachers. So long as I am here and I have raised an altar of God here, you will no longer call our children stupid. I refuse it and I will take an action concerning that. Kakũnanganĩsya Yesu moko. Amen. Hallelujah. Amen. Na vitu zikaanza kubadilika. Mwa Yesu ndataiwe. Amen. Na yu twĩ na amwe vaa yu me university out of kĩu kyaneeniwe. Amen. Na maekaetwe ndia. Mambĩawa, you are able. Amen. You can do it. Amen. You can make it. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Amen. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwisho paa ĩũlũ wa nthĩ, andũ ma mũika, ushawahi fikiria kuhusu siku yako ya mwisho hapa duniani? Ũndũ ni Bishop Nick waweta, wĩkinya kangundo ta yaku, na ũyasya wĩ ĩvindanĩ, na ũitwĩa atĩ ũnenge ĩvinda, yĩĩ nĩyo ĩvinda yaku. Come on. Hallelujah. Amen. Syana itew'aa asyai ũmũnthĩ ũũ, syana itew'aa athũkũmi, Syana itew'a alimũ. Syana itew'a amũkũũe. Syana itew'a leaders sya community. Syana sikwasya, "My choice, my right." Let me tell you, that choice, that right will take you to hell. Na ũtanamba ũthi ĩianĩ ya mwaki, kabla hujaenda jehanamu, hiyo your choice, your right will reduce you to nothing. Itakufanya ukuwe kitu bure. Haleluya. Amen. Mwa Yesu ndataiwe. Amen. Ũkũlasyo ema ũtwa waike. Haleluya. Amen. Mwa Yesu ndataiwe. Amen. Naku nondo syonthe syĩ ũtheinĩ. Haleluya. Amen. Na aũme meva meenda kĩveti kĩendete kĩishĩa na ulimwengu. Haleluya. Amen. Mwa Yesu ndataiwe. Amen. Haleluya. Ona ingĩ ũtwonia kũũ nthĩ nĩ syĩndũ ite vala syĩ. Ai. Ĩndĩ pastor kwa waumana. Ai. Mwa Yesu ndataiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na angĩ no manasyaĩe kwoo na maineemanya ninavalũkile. Aĩ no syĩtĩtwe. Bishop ũmwe esa ũtwĩa ĩ, nakililye ndiĩkĩwa kyai, nĩnakolile nyaĩkĩwa kyai na andũ ma mũthemba ũsu. Yatulũka. Yĩsaũlika kyainĩ. Haleluya. Amen. Nũndũ ndwĩtw'ĩkwĩtwe. Mwa Yesu ndataiwe. Praise the name of the living God. Amen. Badilika, wanarika. Ha? Unajiuliza, kijana, ni kwa nini hujampata mwanamke mzuri na uko kanisani? Haleluya. Amen. Hata ukiangaliwa unakaa jangili. Haleluya. Amen. Nywele ni ya jangili. Haleluya. Amen. Mavazi ni ya jangili. Haleluya. Amen. Hata sura shetani amekuweka ya jangili. Na wasya, ĩĩ nĩyo yĩtawa swag. Swag. Yaiyekalya ũthyũ ta wa Satani. Ĩsu yĩtawa wĩmbĩa nĩ swag. Naku wĩkilya wavika na kamwĩlĩtu kakewa nĩ inya, mwana eti nzangili nduma nwayo. Haleluya. Amen. Kai kũla kwĩ mũnyanyae, akewa mwĩĩtu wĩtwa wa nzangili, ĩti nzangili ndumanwe nayo. Badilika mwanarika. Haleluya. Power. Na ndio imesumbua watu. Onetha wĩna mũthũkũmi, kama uko na mfanyikazi kwa nyumba, unambeba ni kama takataka. Haleluya. Na eka ngũtavye, athũkũmi amwe wonaa ũikua ta takataka. Mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe, nũndũ wa thayũ ũsu wĩkalaa ũtevo, syana syaku ikaiũkũlya ũtethyo kwoo. Amen. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwisho vaa ĩũlũ wa nthĩ. That moment might be now. Programa, mheshimiwa. Tomorrow is not promised. Ĩkomano, ũnĩ tĩikwatha. Haleluya. Amen. Keka twĩ twathana, twĩtha twathie mwendwa witũ. Tũkamwĩa ĩ, matukũ 27, mwĩĩtu-a-asa, tũkeethĩwa naku, tũisherekea tũkakwate mwaka mweũ. Haleluya. Amen. Tomorrow, ladies and gentlemen, is not a promise. The moment is now. First Corinthians chapter number 15. I'm winding up. From verse number, I don't know, 52, 53. The Bible says, when the perishable is clothed with the imperishable, when the mortal is clothed with the immortal, ĩla kĩla kyanangĩkaa kĩkavw'ĩkwa na kĩla kĩtanangĩkaa, ĩla kĩla kya mwĩĩ kĩkavw'ĩkwa na kĩla kĩte kya mwĩĩ. Ĩndĩ mũsemo ũla waneeniwe ũkaneenwa, "Death, where is your sting?" Kĩkw'ũ, wĩ va ũmoa waku? Nũndũ ũmoa wa kĩkw'ũ nĩ naĩ. Hallelujah. Amen. But the Bible says, "Thanks be to God." Nĩwĩsĩ, Yesu alitumwa. Yesu nĩwatũmiwe na amelya kĩkw'ũ. Death has been swallowed up in victory. Amen. Hallelujah. Amen. Na ĩkyo kĩtumi ala tũkusaa nthĩnĩ wa Mwĩai, we don't die, we only sleep. to awake with the imperishable. Amen. We only sleep to awake with the immortal. Hallelujah. Amen. Tũkomaa na kĩla kyanangĩkaa, twĩthayũũka na kĩla kĩtanangĩkaa. Amen. Tũkomaa na mwĩĩ, twĩthayũũka na kĩla kĩte kya mwĩĩ. Nũndũ ithyonthe tũkasenzw'a na tũkeekĩwa ngũa nzaũ, tũkeethĩwa na ũtaĩo, tũkeethĩwa tũw'a ta Yesũ mwene. Amen. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Tũkakomanĩa na Yesũ yayayanĩ. Tũkakomanĩa na Yesũ yayayanĩ. Tũkakomanĩa na Yesũ yayayanĩ. Etĩkĩlya tũmwendete. Let me tell you, the born again will hear the sound of the trumpet. And suppose it happens right now, Agnes will raise up before us. Hallelujah. Amen. And us who are born again will follow her to be caught up in the air with the Lord. Hallelujah. Amen. Nũndũ ala manakwie nthĩnĩ wa Mwĩai nĩmo makatũtangũlĩa. Yu kalumbeta kakavuvĩwa vaa, Agnes no akew'e, nakwa ndikew'a, na Mũtũa, na ala angĩ atangĩĩe vaa, na atavany'a ala atangĩĩe, na endwa ala atangĩĩe. Aĩ na kĩndũ kya ũsengy'o, elĩ makeethĩwa vandũ vamwe. Hallelujah. Amen. Ũmwe ayoswa, na ũngĩ aitiwa. Vaa yu ve aũme ala meteta. Kĩveti kĩkooswa. Na kwa sababu ulikataa Yesu, na wewe ni mtu wa ĩteta tu, ĩteta tu. Nakyo kĩveti ĩkyosi, we ũkaamũka kwakya, kwambĩĩa asya, "Natwaie ndia ngũlĩkya." Na ũtindaa vaa yu wĩte mbu wĩthoo. Sasa ona, mapema hii saa 11 ameenda wapi? Umngojee saa 12 ameenda wapi? No yu maala, ũkatavya iveti. We, Ng'angũlũkyo, mũnana we, andi nao Ng'angũlũkyo ti mũtangĩĩe nũtiwe. Hallelujah. Amen. Aume bwana, kĩveti ko kĩtaendie na first flight. Na kotatiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ona iveti ila syatiwe, ila syaleile Yesũ, mũsee akooswa. Hallelujah. Amen. Na nũndũ ũmũsũanĩaa ekaa syĩndũ ila wĩkaa. Hallelujah. Amen. Saa 6 sya ũtukũ, mũsee nũkuiwe. Nũendie, naku wĩ vu ũyasya, efanya ekesha, nasyo ikesha sya ũvũngũ. Mũsee bwana, kotaendie, kakũnanganĩsya Yesũ moko. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Watatangaza ulimwengu mzima, waseme watu wa wale makanisa ya kupiga kelele. Unajua, kanisa yetu ni ya kupiga kelele. Hallelujah. Mwa Yesu ndataiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Na mimi kama mchungaji wa hiyo kanisa, uliza mume wangu, watoto wangu wako hapa. Mimi ni mtu wa kelele. Amen. Majirani wanajua mimi siwa mbali na hapa. Mimi ni mtu wa kelele. Haleluya. Haleluya. Naamkanga asubuhi, nasema haleluya. Amen. Haleluya. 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 Hata nikifagia, nafagia na kelele, rima poko shatalaba. Nĩkyo kĩtumi vate mũoyo ũkinya kwakwa. Okĩte kũoa. Na ũkia ũtangĩĩwa. Haleluya. Amen. Kana akatumanĩa vau. Mwa Yesũ ndataiwe. Amen. Lakini ve vinya kũkinya mbingĩlo isu ũkuĩte kĩndũ. Haleluya. Nĩ mameseketa. Yeraba kantolobosaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Warogi, mnanisikia? Wale wa Kangundo na Mombasa na Nairobi na mahali kokote ambako umetoka. Haleluya. Amen. Wacha kuroga. Haleluya. Mwa Yesũ ndataiwe. Amen. Biblia naisye, mũoi ndakae kwĩkale thayũ. Na ethĩwa wooka kĩkalonĩ kĩĩ, hauna bahati. Kama hautaokoka, ujua utakufa. Haleluya. Amen. Hii ni injili isiyo na majadiliano. Wanaofunga majini, kama umekuja hapa palipo na uwepo wa Bwana, kama hautawacha, utakufa. Hata hiyo majini ndio itaanza kukuua. Haleluya. Amen. Na kama ulikuwa umeleta, ketha wĩũkĩte vaa viasalanĩ syaku, I render them powerless. Amen. In Jesus' name. Amen. Haleluya. Amen. Yĩtawa power. Nĩyo wanengiwe. Ũthũkũmaa nayo. Hallelujah. Amen. Ona majialedi amwe ma malolonda. Nenyu members, nĩmwaleile ũtangĩĩwa. Mũsakũa andũ makuie mavinya ma ũtongosya. Hallelujah. Amen. Mwa Yesu natawe. Amen. Nĩkyo kĩtumi ona maikwĩkany'a ũndũ me na makuoeaa ũpu. Nĩkyo kĩtumi ũsie ndonoki yĩlolondo ndũyĩtonya. Hallelujah. Amen. Nĩ kenda makũ exploit woka ĩva. Matile tu vesa makaye na mũũme na mũka. Masisye ũndũ mailyĩ. Amwe, mwa Yesu natawe. Na si wote. Baadhi ya wengine. Mwa Yesu natawe. Amen. Na machairman angĩ ma mĩsyĩ. Hallelujah. Amen. Makuaa power. Na mayũka ũmũsumbĩka nayo. Nĩnesie ĩthĩa chairman wa mathiko wa vandũ kũndũ kũngĩ kwa ũsũa aĩ nĩ mũganga. Nakyo kĩsio kũkua kĩikuĩawa bahati. Hallelujah. Amen. Kwa sababu chairman ni mũrogi. Anaroga, anaroga wanakufa, na kwa sababu wako na power, anawafunga macho, anawakulia pesa. Hallelujah. Amen. Kaithi university. Ethĩwa kainywa vangi. Ethĩwa kaisya. Na itunga ĩngĩ kayĩtũngĩlĩĩla. Ĩndĩ wona ata cha kawaida. Unapeleka ya pili kanajirudia. Ya tatu kaikwĩa ĩ. Nĩ mũndũ ũla tũsyaie mwambĩie nũkũndwaa. Ũiũka kw'o. Ũyĩthĩa kamwana. Hallelujah. Amen. Ka standard 8. Kausie kĩmiaki. Na drop out ya university. Ya third year. Mailyĩ vu mayĩanĩa thĩna. Hallelujah. Amen. No ivasitũka mũsyai. Maisyaa syana 10. Hallelujah. Amen. Maka ũthi wendo. Mayũkaa kamwe kakwete inya va, kangĩ va, kangĩ va, kangĩ va, kangĩ ke mũongo na kangĩ ke ũivu. Hallelujah. Amen. Na mauma kũũya mavikĩte kwaku nyũmba. Hallelujah. Na unafikiria ni kitu ya kawaida. Hallelujah. Mwa Yesu natawe. Amen. Na mũthũkũma. Na andũ asu nĩmo wĩ mwachairlady witũ. Mwachairman witũ. Hallelujah. Hallelujah. Mwenye. Hallelujah. Amen. Na kooka wendo. Nĩwe wa mbee kũoka kwaku. Ũsaniaw'a ũkie wa mbee nĩkĩ? Unajua Biblia inasema, syana sya kĩvindu nĩ mbũĩ kũvĩtũka sya kyeni. Hallelujah. Amen. Nĩwũkie ũkĩaka kĩthembeo. Mwĩĩtu ndakalindũka metho. Nũndũ ona syana 10, akalindũka metho, nĩ ũsyoka o sukulu. Hallelujah. Amen. Nĩ ũthi o viasalanĩ. Hallelujah. Amen. Nĩ empower mũũme. Hallelujah. Amen. Nĩ ũsomethya syana. Hallelujah. Amen. Lakini asyoka, atw'ĩka mwĩsyoka na ũivathaũka, kĩimea kĩilyĩ. Hallelujah. Amen. Na ambĩĩa umalanganga. Ayĩthĩwa nĩ ũla ũwau. Na anakufa. Noitiwa na ila syana 10. Hallelujah. Noyambĩĩa asya wĩ muoe. Na kweli wĩ muoe. Lakini warogi ulikaribisha kwako. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Power of this world is vanity of vanity, vanity of vanity. It is meaningless. Ĩw'aa mwana ta kũsembany'a na kĩseve. Hallelujah. Amen. Mwa Yesu ndataĩwe. Amen. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwisho ta ĩũlũ wa nthĩ. It might be today. Aume, it might be today. Women, it might be today. My sons, my daughters, children that are here, it might be today. Aume, mũkũka ndũkũtethya. Vangi ndwĩũtethya. Ethĩwa ve kĩndũ kĩũkũtethya, wĩkĩta ũkũũkya. Utakuwa mwenda wazimu. Hallelujah. Amen. Itakupotezea fahamu ya akili zako. Haitakusaidia. Hallelujah. Amen. Na ĩnewie waya mũkũka ĩvinda yĩasa, teikũlaniwe maũtwaana nĩkĩ? Naku ndũtwaa kĩveti, nũndũ kĩveti nĩ your sister. Hallelujah. Na yu wĩkĩtwaa kyaki. Na teikũlania, mũyũ teimavoyea masyae kana, nake mũsee nĩ wa mũkũka nae waemie ũtangĩĩwa akaeka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Twĩkũna wĩa wa mana. Hallelujah. Amen. Huyo ni mama. Hawezi akapata mtoto. Nakyo kĩveti kya mano kĩikuetee o kana. Hallelujah. Nĩtwoya twĩndũ tũsaanĩtye tũte twa nthakamenĩ. Hallelujah. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Wacha bangi. Wachana na miraa. Wachana na ulevi. Wachana na usherati, mwanarika. Amen. Eka na ametolyo. Eĩtu ma Sayuni mekĩĩte mbangili na mekĩĩte mĩnaĩ, na nyie ndinasya syĩndũ isu nthũku nĩ vata nasyo. Haleluya. Amen. Lakini mena mĩtũlyo. Mbivilia yĩasya, mwathani Isaia aasya mũthenya ũmwe, kĩkonde kĩu, ngingo ĩsu yĩkĩawa mbangili, tĩkamĩmantha, na ndĩketha yĩkĩĩka mbangili. Haleluya. Amen. Mathikonĩ naĩ, pastor anatwĩie, mwanarika, ukitaka kujua vile utafanana miaka 50 inayokuja, angalia shosho yako. Haleluya. Amen. Mwa Yesu natawe. Amen. Ũkasisya kana ve vandũ ũkũmila. Ũkamanya ũkethwa ũilyĩ ũu. Haleluya. Amen. Na wamanya ũkethwa ũilyĩ ũu, ũkaeka nzasũ. Ũkaeka mĩtũlyo. Ũkatangĩĩwa. Amen. Haleluya. Amen. Aũme ma mũika, wenda ũmanya ũndũ wĩthĩwa ũw'a, sisya ũmau. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ũkandavya swagi sumĩlaa va. Aiwĩmbĩa nĩ ĩvinda yitũ. Mwa Yesu ndataĩwe. Amen. Ĩvinda yaku yĩkaũtwaa Jehanamu. Haleluya. Wasũanĩa ĩũlũ wa mũthenya waku wa mwiso. Today, this might be your last sermon. Ũũ nũtonya ĩtha wĩ ũvoo waku wa mwiso. Ĩtĩkĩla Yesũ aũtangĩĩe. Amen. Kĩĩ kĩkusaa, kĩĩ kĩkusaa kĩvw'ĩke na kĩla kĩtakusaa. Amen. Kĩĩ kyanangĩkaa ti mwĩĩ ũyũ ũvw'ĩkwe na kĩla kĩtanangĩkaa. Na eka ngũtavye, o mĩtũkĩ, onethĩwa myaka 120 ndĩkwĩthĩa, nĩtĩũvulw'a. Yesũ ooka, na tũkekala na Yesũ tene na tene w'onthe. And I read from the book of Revelation. In heaven, there will be no need of moon. There will be no need of sun. Vai vata wa mwei, vai vata wa sua. Ũtisiku wa Yesũ ũkeethĩwa nokyo kyeni kĩla kĩtwĩanĩte. Tũkatembea streetinĩ sya thaavu. Haleluya. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Athwii ala mweemanyĩisye ũkomandĩaa atavany'a takwa. Yu nĩnĩsĩ wĩtaela tondavya saa nĩsyathela. Nĩnamanya syathela. Mwa Yesũ ndataĩwe. Amen. Na mũthwii waĩ Lasalo kotũmawa kũũ. Haleluya. Amen. Komandi sya athwii kosi exist yako. Aye. Ai. Haleluya. Amen. Asyai. Na no ũtũmwa akandete ĩkalũ. Ewaĩ, mũndũ athi ngalĩko ĩno, katĩkatĩ ve ĩtw'ĩku, ndakĩlanĩlasya ngalĩkonĩ ĩngĩ. Na eka ngũtavye, nĩngũkĩte ũmina. Amwe maitũ makwie, amwe maitũ makwie, mawĩsĩaa kekaĩ mokĩla, makatw'ĩka injilisti, makaũtavya ũvoo. Haleluya. Amen. Mũthwii aendie ũtw'ĩka mũinjilisti ũimũnĩ. Haleluya. Haleluya. Aje no mũeka ngathi Ngai ũmatavya ũvoo. Mwa Yesu ndata. Amen. Simuache niende nikawahubirie. Akaambiwa haiwezekani. Akasema, na situtumane. Akaambiwa haitawezekana. Kina Margaret, pastor wa Fremi Church, yuko pale anawahubiria. Haleluya. Siku yako ni leo. Siku ya kumpokea Yesu ni leo. Wanarika, usiondoke hapa kabla hujamkubali Yesu. Kina mama, wanaume mlio hapa, usiondoke hapa. Hata kama wewe ni chairlady wa kanisa, hata kama wewe ni chairman wa kanisa na hujawahi mpokea Yesu, usiondoke hapa. Hata kama wewe ni chairman na chairlady wa wanarika, usiondoke siku ya leo kama hujampokea Yesu. Amen. Na ni rahisi. Biblia inasema, when you believe with your heart that Jesus died and resurrected, you attain righteousness. And when you confess with your mouth, you are born again. Wetĩkĩla kana Yesũ nĩwakwie na athayũũka, ũkakwata ũlũngalu. Na waumbũla na kanyw'a waku mwendwa, ũkakwata ũtangĩĩo. Mbivilia yĩasya onthe ala makamwĩta Mwĩai akamatangĩĩa. Vai kĩvathũkany'o kya Mũyuti na Mũkiliki. Vai kĩvathũkany'o kya mũthwii na ngya. Vai kĩvathũkany'o kya mũndũ mũka na mũndũũme. Vai kĩvathũkany'o kya kĩsomo na mũndũ ũte na kĩsomo. Ni wote ambao wataliitia jina la Bwana atawaokoa. Haleluya. Ni wangapi wako tayari kuona mbingu ya Bwana? Nionyeshe na mkono kama uko tayari. Unasema, "Mimi, Yesu atakapokuja, sitaki kuachwa." Ĩndĩ ĩkomano yĩno yĩ mũndũ mũtangĩĩe. Haleluya. Aya, andũ onthe ti atangĩĩe. Nĩneethĩa ve na opportunity. Haleluya. Amen. Nimepata kumbe wengi hawajaokoka. Kuna nafasi, wacha tusimame. Hurama shita labakataya. Tusimame sisi wote. Rimapoko shetalaba. Riboshekatalabakata. Hiraboshantalalabosi. Rimapoko shetalalaba. Rimakoshatalaba. Wimbia, unaniambia mhubiri, mimi ninangojea miaka 70 na niko na 30. Wacha nikwambie, sitakuahidi kesho. Unaniambia, mimi niko na nguvu, niko na 40, nangojea 40 ingine. Sitakuahidi kesho. Unaniambia, mimi ni wa kizazi cha utakatifu, nangojea miaka 120. Sitakuahidi kesho, maana Yesu anaweza akarudi hata sasa. Amen. Haleluya. Amen. Tarumbeta inaweza kulia wakati huu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, maisha yetu ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni